Tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning March shata 19, Hkru ta shata 41 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 26 dap jung ginra kaw KIA Pawmang Byen Hpung hte Myen Pen Gumshem Dap ni March shata 18 ya shani gasat gala majan byin ai re hpe shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. KIA Pawmang Byen Hpung ni hte Myen Pen Gumshem Dap ni Katsim Bum ginwang jaw Dungpa Ninghtawng Tawng Ya Maw mayan kaw gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Dungpa Ninghtawng Tawng U mare maga mung March shata 18 ya shani hkying 11 manit 40 AM aten daram hta mung gasat gala majan byin ai lam nga ai hpe matut sagawn chye lu ai re. Myen Pen Gumshem Dap kawn gaw gasat gala majan byin ai shara hte nbungli bawm hte wa gap gasat karum ai lam ni nga ai sha n-ga, gasat gala majan n byin ai ginra hkan mung nbungli bawm gap gasat ai lam ding yang ngu na galaw nga ai re. March shata 17 ya shana hkying 1 manit 5 AM aten hta mung masat 9 dap ba grup yin hte masat 6 dap jung grup yin hta Myitkyina kaw na rawt lung wa ai woi htoi nbungli hte bawm wa gap gasat ai lam nga ai hta masha hkra gala machyi hkrum ai lam gaw n nga ai re hte, lai wa sai March shata praw 6 ya shani hkying 2 manit 50 PM aten daram hta mung masat 9 dap ba kata nbungli bawm wa jahkrat bun nna, dum nta law law ten tsa hkrum mat ai lam ni nga ai hte nbungli hpyen hpe galoi mung sadi maja let shanu nga na matu seng ang ai salang ni kawn ding yang sadi jaw tsun da ai lam nga ai hpe shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Indawgyi ginra hta SNA Pyithu Sit Byen Hpung ni hte mare lawk salang ni bawng nna, jak kaba hte ja htu ai lam galaw nga ai majaw, mungshawa ni sung lang ai hka shi ni yawng hten tsa mat nna, lang hka yak hkak nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Indawgyi ginra na Lungtung, Namun, Mainawng mare kata ja htu ai lam galaw ai majaw, mungshawa ni a majung kanbau bungli rai nga ai, i sun hkauna galaw sha ai hta jai lang ai hka shi ni mung n tsawm mat ai re. Ya na zawn ginra kata SNA Pyithu Sit Hpung ni hte mare lawk salang ni bawng nna ja htu ai lam galaw ai majaw, mare na mungshawa ni grai yak hkak nga ai rai nna, mare kata ja n htu ya na matu, Pyithu Sit rung ni hte laika bang tim kadai mung ahkyak la ya ai lam n nga ai re nga, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Putau ginra kata March shata praw kawn marang 100 htu sawng ai rai nna, mungshawa ni a i sun hkauna sa lam hte magrai ni hten tsa mat ai majaw, ginra masha ni hkawm sa hkawm wa grai yak hkak nga ma ai lam na chye lu ai re. 2024 ning March shata 18 ya shana aten marang grai htu sawng nna mu achye ai majaw, Hkawlambu ginra Shinghkawng mare na dum nta mali hkru lawm mat ai lam mung nga ai re nga ginra masha ni matut tsun ai kawn chye lu ai re. Ya na zawn marang matut manoi htu sawng yang, hka shi hka nu ni tung kaba wa na hpe mung, mungshawa ni grai hkrit tsang nga ai lam sagawn chye lu ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.